La flotilla de barcos sumud que va rumbo a Palestina con comida, medicamentos y doctores ya mero llegan. Recordemos que Israel tiene bloqueada la ayuda humanitaria para Palestina, especialmente para Gaza, por los bombardeos que han estado pasando. Y ya mero llegan. Se cree que Israel va a impedir que lleguen. No sabemos de qué forma, pero esperemos que todo salga bien y le llegue la ayuda a todos esos niños y mujeres que están muriendo de hambre en Palestina a causa de las guerras. ¿Qué opinas tú? ¿Estás a favor de Palestina o a favor de Israel? Free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free, free Palestine. Free, free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free, free Palestine. Free, free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free, free Palestine. Free, free, free Palestine.